Ok, a continuación ya metí el pedacito de tela, ese que les había mostrado, y lo metí todo, me aseguré que va todo alrededor bien metido, y ahorita le voy a echar este del pegamento ya le eché abajo también, no, bueno, le voy a echar aquí arriba todo esto, lo voy a llenar y voy a meter este resistol claro para adentro, para que se pegue el parche que puse con la tela esta que va aquí, que es la del asiento, y ya para que se pegue, y la voy a, ya lo que le estaba diciendo, la pelusilla esa que le voy a rebanar aquí, o tal vez a la carpeta, para que mache el mismo color de aquí, y se lo voy a poner acá arriba, con para que dé el mismo color del asiento, el parche no se vea mucho el hoyo ahí, ok, y así es como lo voy a hacer.